Hæ, krakkar. Hæ, krakkar. Í dag ætlum við að syngja drauga. Draugar, já. Þeir eru svolítið spennandi. Einmitt. En við erum sko líka að syngja ömmu. Já. Að því að við eigum sko ömmu sem er svo hugrökk. Já. Hún er sko ekki hrættu draug. Ekki hrættu draug. Hún segir bara burt með ykkur. En Birta, gætir þú bara sofið ef það væru draugar í kringu þig? Nýtt. Ég held að ég myndi vera svona pínu svona. Ég hefði svona að smegu draug. Já. Kansi, en ef við myndum bara segja svona eins og amma. Ég læt engan svipta mig svefni í nótt. Sama hver draugurinn er. Já. Já. Erum við tilbúin? Ég held að la-la-la-la-la-ra-ra-la-la-la-la-la-la-la-la. Halló, krakkar! Eruð þið hérna líka? Ó, gaman að sjá ykkur. Er þetta ekki dásamlega fallegur staður? Sumir segja að það sé draugur hérna. En ég trú ekki á drauga og ég bara alls ekki trætt við þá ef þeir eru til. Nei, ég held ég þetta sé bara óttalegi kjánaprik. Er þið ekki samanlega mér? Já, já, viti það, krakkar, að ég er svo glöð. Ég er búin að vera svo dúlega í dag. Ég er búin að taka til og skúra og svo bara allt í einu fann ég að gamla baki mitt var orðið svolítið lúið. Svo ég ákvað að koma hingað og upp á haldstaðinn minn og finnast hérna mjúka mosa dælt fyrir mig að leggja mig. Já, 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 eru þið nokkuð farleggingur? Nei, nei, þið eru svo ung, þið eru ekki treytt í bakinu og lúin. Já, þetta er nú alveg dásalegt. Ó, notalegt að hafa ykkur hérna með mig, krakkar mínir. Nú kemur mér hérna fyrir. Æ, já. Já, já, þetta er alveg ljómandi fínt. Hún amma mín gamla Skotta með skottbúður.
misti glotti og ló en mamma mín mælti og út af hún hallaði sér ég læt engan svipta mig svefning í nóg sama hver draugurinn er Hæruði, krakka, vitið þið hverju þið? Nei, jú, það ættu nú að vita það. Ég nefnilega flinkasti draugurinn á Íslandi. Sjáðu af hverju. Það að því að engin annar draugur kann að taka af sér hausinn. Getið þið það? Nei, þið getið það ekki. Þið getið það bara eins ekki. Nei, það bara ég, Móri draugur. En... Heyrðu nú, erum amma hérna, mikið er ég heppin og þið líka krakkar og þá hann fá þið að sjá hvernig alvöru draugar ræða fólk. Er þið tilbúin? Einn fyrir okkur. Bú! Hún vaknaði ekki. Við þið, ég held ég þurfi hjálp. Ef þið kannski til að hjálpa mér. Einn, þeir og BÓM! Ó nei, þetta nú bara ekkert í lægi. Ég verð bara að fara vera með mikrofónina til þess að geta hrætt hana ömmu. Þess, ég held ég þurfi eitthvað að æfa þetta betur. Ég verði takk fyrir hjálpunni, krakkar. Ég verði bara að hugsa þetta bara að þetta betur, sko. Kom þar hann mó Hver ég er hann glámur, frægasti og flottasti draugurinn á Íslandi. Og ég er hingað kominn til að ræðana og hún verður rosalega hættið mig þegar ég star á hana með rauðu glörnum mínum. Bú! Hvað gerðist? Hann gerðist ekki neitt. Ég trúi þess ekki. Veit hún amma ekki hvað ég er frægur. Einn, tveir og... Bú! Ég er að verða gammal fyrir þetta. Get ekki verið eldast við ömmur uppi í dimm og drunganleg gyr. Ég fari núna. Kom það hann glámur með glyrnurnar rauðar kurteislegt ekki var augnaráð hans en amma mín maður Ég læt engan svita mig söfni í
ræður við Þorgeir og ég grenjandi reiður. Því hvað sé ég hér? Skýðækun amma gamla enn eina ferðina komin hérna að leggja sig. Þetta er mitt gljúfur. Mitt. Og hinga kem ég til þess að öskra þegar ég reiður. Einn, tveir og mú. Nei, þetta er ekki. Ég er tilbúin að öskra og nú verður öskra eins og herra. Einn, tveir og mú. Krakkar, þið verður bara að sjá að hræða hana þarna. Ég okkar alveg búin. Ég ætla að fara í burtu og finna alla glúfur og öskra svo bjargulegur í blettinum. Kom þar einn boli, kenndur við Þorgeir, æstur í skapi og öskraði hátt. En amma mín mælti og út af hún hallaði sér. Amma mín, hvar ertu, elskan mín? Æ, mér er svo illt í bakinu, amma. Nei, halló, krakkar, dásamlegt að hitta ykkur hérna. En hafi þið nokkuð séð hana ömmu? Ég er búin að leita og leita og ég veit að hún fer ég alltaf upp í gil til þess að leggja sig. Og ég er alltaf úr sérinni og hún á ekki að gera það. Þess að þeirra draugar hérna. Herði, ég er morðin alveg sjóklis. Er þetta ekki hún amma hérna? Æ, elsku amma mín. Hvað er þetta að gera hérna svona steinsofandi? Krakkar, haldið þið getur kannski hjálpa mér að vekja hana? Við getum bara sagt svona amma. Og vaknar hún örugglega, en ég er orðin eins óskaplega gamla og lélega rödd. Er þið tilbúin? Einn, tveir og amma! Vaknaðu amma! Hún er alveg steinsofandi og þegar hún amma er steinsofandi þá síður ekki að reyna að vekja það. Ég mátti vita það. Ég held ég verði bara að stöðlast heim og steikja mínar eigin kleinur. Jæja, gaman að hitta ykkur krakkar mínir ef við farið nú vallega hjá þínan um alla draugana. Bless, bless. Loks kom hann afi að leita að ömmu. Æ, ertu hérna, elskan mín? Krakkar, nú skulum við aldeilis stríða Birtu. Hún heldur nefnilega að hún sé að fara að hitta krókódil og tígristýr og hákall og svona. En við erum bara ekkert að fara að hitta neitt. Ertu tilbúin? Í lyftinni? Já, ástu að segja eitthvað. Já, ertu tilbúin? Ég held að það sé að það koma krókódil, krakkar. Verðu þið nokkuð rætt með krókódil?
hugur sér hvað hvað Við erum uppi á fyrstu hæð Draugurinn farin Há, Emma var að plata mig Hæ, Emma Hæ Hver kemur í liftin næst? Það núna krokodillin? Já, það núna krokodillin Það Ó, nei Hræðilegt Ó, já Jú, mjög Það Beinagrind í liftinni minnu Og ég svolítið smeyk við hann Ó, nei Beinagrind í liftinni minnu Og hún getur hræman Ó, ó, ó Beinagrind Förum Upp á aðra hæð Þú fær ekki að hræða mig Því að það ég yeah. Sem ræð Já Ding Við erum uppi á annari hæð Ó nei Ó nei Í alvörinu Krakka sjá það hvað hún heim að koma með Það Vampíra tennu líka, krakkar. Það vampíra í liftinni minnu og ég svolítið smeyk við hann. Ó nei, vampíra í liftinni minnu og hún getur hrætt mann. Ó, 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 vampíra. Ég ræð Já Burt með þig vampíra Ding Út Við erum með fjörða hæð Hvar erum að gera Með hvítið nú Hver Hver að koma hérna Viltu hjálp En sérðu eitthvað Nei Það ekki að gefa þau augu Ég gerði augu Já, hvernig gerum við það Augu Múmía Halló Halló Þetta Það var svakarinn það Já Er ekki flottasta múmía sem við nokkuð að sé Það skoðum bara alveg Alveg bara hérna, út um allt okay. Út um allt okay. Nei, æ, það slitnaði Já, já okay. Svona Rosa, svona Það er Múmía í liftinni minni Og hún getur hræð mann Ó, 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 múmi
Já. Nei, það er ekki einhver miskilningur. Fyrst með þig, múmía. Hvernig kemst þú úr? Já, hvernig kemst þú? Æ, ég skal bjarga þér. Er þetta óheitt? Þannig líka svolítið erfitt að vera múmía. Jú. Hvað fannst þið skemmtilegast, Imma? Hvað var skemmtilegast? Múmían. Erfiðast en skemmtilegast. Já, já, já. Takk að eru þið búin að prófa þetta? Mjög skemmtilegt að prófa þeir múmía. Ég ætla að prófa líka. Sérstaklega hræða aðra. Það er það út svakaleg. Það kannski skynsanlegt að setja ekki þér munn og augu. Það var svolítið erfitt. Ég ekki trætt við hennu. Munni ég krakkar. Ég ætla að ræða hann. Ég ekki trætt. Bara, vertu þarna. Bless, krakkar. Bless. Bless.